Боград аймаандағы Сарығ Хас аалдағы ортымах школада пӱӱнгі кӱнде прай 105 пала ӱгренче. Ол санда пастағы ла класстарда 54 олған. Оларның аразында ідӧк хости аалдаң Базандаевкадаң чӧрчеткен 10 пала пар. Че олғаннарны азыраҷаң орын школада хаҷаннаң чоғыл. Ол сурығ аймах сылтағлар хоостыра кӧп чыл пӧгілбин турған. Че орындағы устағ-пастағларның кӱстенізінең пӱӱл аны пӧгер оңдай табылды. Іди Ағбандағы «Атриум» хоныхтың проекті хоостыра школаның пір саринда библиотека паза пасха хан тіллерінің кабинетін піріктіріп, столовый идіп пастаннар. Сентябрь айының ортазында мында тиксі тыхтағ тоғыстары пар сыххан. Ол кирекке республика бюджетінең 1 миллион азыра ахча позыдылған. Ол санда 200 муңа кирек тиріглер алыларлар. Паза оох-теек ниме нооларға 100 муң ахча парыбызар. Мындағ чахсы киректі олғаннарнаң ӱгретчілер ле нимес, ідӧк іҷе-пабалар даа тың сахтааннар. Самай мындағ ахсынығ сурығ полған пістің, столовый чох полған пістің. Амды первый этажта пӱдірчелер столовый анда. Чарым тоғызы уже иділ парды даа полар. Сағынчам, пір ай пазынаң ол прай читіре пӱдіріл парар, анаң прай оборудование алып, и столовый тоғынып пастир. И пістің прай олғаннар наконец-то азыранарлар школада. 17 чыл где-то олар пірдее азыранмааннар, ибзе чӱгӱр чӧрҷеңнер. Хара тастағы пӱдірігҷілер мындағы стенелерні, потолокты прай тӱзедібіскеннер. Амды полларны, кӧзенектерні алыстырыбызарға халды. Наа ізіктер турғызылар. Мында ӱс пӧліктің ікізінде чиис хайраллаҷаң паза тимнеҷең тиріглер турарлар. Паза пірсінде олғаннар азыранарлар. Пӱӱнгі кӱнде тізең, оларға алынҷа кабинетте ізіг чайнаң тадылығ халазах пирілче. Ағаа хоза, пӱӱл пу школаның ікінҷі хадылында тиксі тыхтағ тоғыстары иділ парғаннар. Амды мында кӧзітчең, махтанҷаң ниме пар. Чоохтап итчем, что потолок аңдалған пістің ниме, актовый залда. Ам анда уғаа чахсы ремонт идібіскеннер, наа потолоктар идібіскеннер. И самый мындағ, самое главное, что олар кӧзенектер алыстырыбысханнар. Поллар прай сырлалығ, ниме, ам анда тымых, чылығ полар. Сарығ Хас аалдағы школаның кӧрімі халғанҷы 2 чыл аразына чахсы саринзар алыс парыбысхан. Іди пылтыр мында спортзал наҷылалған, чылығ туалеттер иділгеннер. Пӱӱл тізең, ноябрь айда наа столовый тимге сых парар. Анда олғаннарны ізіг ас-тамахнаң азырап турарлар.